ס'דא דא היינט א חתונה דא אין ירושלים פון עפעס א צווילינג, א צווילינג, דער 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 וואס האט היינט חתונה איז פאר צען חדשים צוריק שוין א כלה געווארן, האט דער טאטע דערציילט, האט גע'חלש'ט א צווילינג וויל מען שנעל א שידוך טון דעם צווייטן, ס'האט זיך נישט גערירט, נישט גערירט, פאר דריי וואכן און גע'חלש'ט, ס'איז א צווילינג האט געוואלט שנעל צען חדשים ס'רירט זיך נישט. ער פאר דריי וואכן צוריק געווען חוץ לארץ, און זאק איז אן איד נאך מושכלה, איז ער געווען דארטן עפעס הכנסת אורחים, זיין הכנסת אורחים האט מסתמא האט זיך געזעצט אויף עפעס א בענקל, איז געווען א ליידיגע בענקל, ער האט נישט געוואוסט אז דער בענקל איז געווען פון איינעם, איינער וואס איז געווען דארטן, דארטן, איינער וואס איז געווען דארטן, און ער איז צוריק געקומען האט אים געטראפן דארטן זיצן, ער האט אים אפגעשווענקט, אבער נישט סתם, איז דער טאטע דער מחותן, דער מאכט היינט חתונה, דער ערשטער מאכט היינט חתונה, האט ער געזאגט ער האט אנגעהויבן צו מסמם זיין ביי זיך, מזכיר געווען דעם נאמען, דער נאמען פון זיין טאכטער, און יענער האט געשאסן, ער זאגט און ער שיסט, און און בקיצור ער זאגט גלייך ער איז ארויסגעגאנגען פון דארטן און געקלינגען פון ארץ ישראל, מען האט גערעדט א שידוך, ער איז צוגעקומען צו ארץ ישראל גלייך צום לחיים, צום ווארט שוין, ווייל א שידוך וואס האט שוין, האט זיך אלץ, עס האט זיך געביטן, דעמאלטס האט זיך געביטן די זאך. איר ווייסט ווער ס'זאגט דאס? שטייט שוין אין מלבים. די מלבים זאגט די עולם געדענקט אין תהלים ס"ט ישיחי בי יושבי שער אין גינה שויסה שייכו ואני תפילתי לך השם עת רצון. אני תפילתי לך השם עת רצון. זאגט די מלבים די לשון, איר הערט דעם לשון? בעת ישיחי בי יושבי שער ווען זיי בארעדן מיר. ווען זיי בארעדן מיר. ושותה שכר עושים ממני ניגונות להתלוצץ ווען זיי מאכן פון מיך ליצנות, בעת ההיא אני תפילתי לך, כי העת הזאת שהם מתלוצצים עלי היא עת רצון, ובעת ההיא תפילתי אלקים רב חסדך ענני, דעמאלטס קענסטו געהאלפן ווערן מיט ישועות ונפלאות. איר הערט א מעשה? ער דערציילט א גוטע פריינט א מורא'דיגע מעשה, ער זאגט רבי שלומ'קע, רבי שלומ'קע איז דאך ידוע אז אין מקווה האט ער דאך געפראוועט די גרעסטע זאכן, ווער האט השגות, דאס האבן מיר נישט קענען האבן קיין השגות קיינמאל, וואס רבי שלומ'קע האט געפראוועט אין מקווה, ס'איז געווען, ער זאגט רבי שלומ'קע איז אמאל געגאנגען אין מקווה, אויפן וועג צום מקווה, כ'מיין די ישועות וואס ער האט געפועלט די עולם, די נפלאות וואס ער האט געפראוועט אין מקווה, שוין ער איז געלאפן אין מקווה, און און אויפן וועג אין מקווה האט אים איינער שטארק מבזה געווען, איז ר' נטע פריינד שרייבט אז זיכער האט מסתמא יענער געקריגן א צדקה, איז נישט סתם, נישט פאר בחינם איז דאס געווען, מסתמא האט יענער געקריגן עפעס, אזוי שרייבט ער דארט מיט דריי פינטלעך שוין, אז וואס האט ער געקריגן א צדקה, ער האט גוט, אבער ר' שלומ'קע געקריגן א שטארקע בזיון, געווען דעמאלטס אויפן וועג אין מקווה, האט ר' שלומ'קע זיך אנגערופן דעמאלטס, בזיון אז מקווה איז גאר א גרויסע זאך, ס'איז א גרויסע זאך, אבער בזיונות איז נאך א גרעסערע זאך, מיר דארפן עס שוין נישט, אהיימגעגאנגען. ער דארף שוין נישט קיין מקווה. מען האט דאך געפראוועט די מקווה, ער דארף שוין נישט, אהיימגעגאנגען. וואס ער האט געפראוועט אין מקווה האט מען נישט קיין השגות, אבער אין בזיונות דארף מען יא האבן, ווען ס'קומט אן, ס'איז אלטע ווערן דיין בזיון, אונז זעמיר נישט אין דעם דרגה צו בעטן, אבער אז ס'קומט אן, זאלסטו וויסן אז דאס, אז קען זיין צו פראווען, קענסט מאכן א שידוך. די היינטיגע מעשה, היינט ביינאכט איז די חתונה, אבער פאר צוויי וואכן צוריק איז זי א כלה געווארן, ווען ער איז צוריק געקומען, צוריק געקומען גלייך צום לחיים. היינט די חתונה די ערשטע. אין תורת המגיד פון ר' מעכעלע זלאטשובער שטייט עפעס א מורא'דיגע מעשה, און די רעבעס האבן נישט קיין השגות, אבער שטענדיג דעם ראזשינקע דארף מען ארויסנעמען, שטייט דארט אין תורת המגיד אזוי אז דער הייליגער רבי ר' מעכעלע איז געזעצן איז אמאל געווען פארמאכט אין צימער א וואך צייט נישט געגעסן נישט געטרינקען נישט גערעדט מיט קיין מענטשן, און די רעבעצין האט זיך דערשראקן, און די רעבעצין געלאפן צום תלמיד ר' אהרן לייב, ר' אהרן לייב פרעמישלאנער, געווען א תלמיד צו ר' מעכעלע, זאגט וואס טוט מען דא, גיי אריין, ער איז אריינגעגאנגען אין צימער, ער טרעפט ר' מעכעלען בפישוט ידיים ורגליים, די רבי פרעגט, רבי וואס טוט זיך דא? האט אים ר' מעכעלע געזאגט אז דער אייבערשטער זאל אפהיטן לא עלינו ולא עליכם רחמנא ליצלן, ער זעט א שווערע גזירה רחמנא ליצלן אויף זיינע קינדער, ר' מעכעלע האט געזאגט ער זעט אויף זיינע קינדער א שווערע גזירה, ממילא רייסט ער וועלטן. האט ר' אהרן לייב געבעטן, רבי, לאמיר אונז זיין ממלא מקום אביסל, דער רבי זאל גיין עסן טרינקען, לאמיר זיין יעצט ממלא מקום, איך וועל דא ארבעטן, איך וועל דא בעטן. ר' מעכעלע האט אים געפאלגט, ר' מעכעלע, דער הייליגער רבי ר' מעכעלע איז געגאנגען עסן טרינקען, און ר' אהרן לייב האט זיך דארטן פארמאכט אין צימער, ר' מעכעלע קומט צוריק פרעגט אים, נו ווי האלט מען? זאגט דער רבי, מען האט שוין גע'פועל'ט, אבער ס'פעלט נאך א גוטן נזיפה, א גוטן בזיון. נישט קיין ווערטלעך, זיי האבן געזען, זיי האבן געזען, ס'פעלט נאך איינער. האט ר' מעכעלע אים געזאגט, שטייט אין תורת המגיד, אז אז ר' מעכעלע אים געזאגט, אויב דאס אם תישא עמו לבראד עשר. ר' מעכעלע איז דאך געווען, ער האט פארשטאנען דא אין זלאטשוב איך נישט האבן קיין בזיונות. דא אין זלאטשוב ווייסט מען דאך, כי אויב דו פארסט קיין בראד קום איך מיט פארן. שוין. ער איז געפארן קיין בראד, און ר' אהרן לייב געזאגט יא, זיי זענען געפארן קיין בראד, און מ'איז אנגעקומען קיין בראד איז איינגעשטאנען עפעס א חסיין געווען, עפעס א דארפסמאן א כפרי, און די כפרי האט אים אויפגענומען, און. דער הייליגער רבי מעכעלע האט זיך אנגעהויבן צו גרייטן צום דאווענען, ס'איז ידוע די הכנות נעמען אסאך צייט, ער האט אנגעהויבן צו לייגן טלית ותפילין פארנאכטס, פארנאכטס דאווענען שחרית, דער כפרי האט אים באפאלן, דו ביסט א רבי, פושע ישראל, אזוי שטייט דארט, געשריגן פושע ישראל, ביסט א רבי, געקומען מחלל שכין להשם, געשריגן והרב הקדוש רבי אהרן לייב סמך אדמו מאוד, ערשט אליין געקוועלט פון די בזיונות, אה רבותי, היינט א חסיד איז זעהן ווי די רבי כאפט בזיונות און ער קוועלט, שוין, בקיצור, אבער די הייליגע רבי אהרן לייב האט געזעהן ווייל ער האט געזעהן מען מעקט דא אויס, אבער ער שרייבט דארטן אז דער כפרי ער האט אים באפאלן, רבי אהרן לייב האט זיך געפרייט, אבער דער כפרי וואס דאס האט מורא געהאט האט נאך נישט גענוג יוצא געווען חובת המחאה, ער האט אויפגעהויבן זיינע לאפעס, ער האט געוואלט שלאגן ר' מעכעלע, און דא האט רבי אהרן לייב אים געהאלטן די האנט, האקט נישט די קאפ, און דא האט ער אים געשריגן חדל ידך בבשרך מחטוא, גענוג, יענעם האט זיך שוין אויסגעמעקט, שוין ריין געווארן, איינגעפארן, האט אויסגעמעקט דעם קטרוג. אזוי שרייבן זיי דא. רבותי, אונז האבן נישט קיין השגות אין די צדיקים, אבער זיי האבן געוואוסט די בזיון דאס איז מנקה, דא זאגט די מהרל ונזרעה זרע נאר וועגן די בזיונות שלא כדין. נורא נוראות. בזיונות שלא כדין. מענטש כאפט א בזיון, ער ווייסט נישט וואס ער איז ווערד דעמאלטס. ווייסט איינמאל איינער אריינגעגאנגען צו ר' שלומ'קע און האט אים, האט אים, ער זאגט איינער האט אים געטשעפעט, און האט אנגעהויבן יענעם צו שעלטן. ביי ר' שלומ'קע. האט רבי שלומ'קע געזאגט, אויב דו גלייבסט אין דיין מויל, איז בעסער בענטש זיך ווי שעלטן יענעם. בענטש זיך, דו קענסט זיך יעצט בענטשן, די כח, די כח וואס דאס הייסט ווען א איד, איי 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 איי, א יעדער בזיון, דאס גייט נישט לריק, זאגט ער, זה שישפל שלא זעהן כי מידת השם יתברך להגביה שפלים, וזה שישפל שלא כדין השם יתברך נותן לו כבוד תחת הבזיון. דא אין ירושלים, א באקאנטע נאמען, נשיא פנים, איז אריבער שווערע בזיונות דא, און זיין רבי, א באקאנטע נאמען, עולם ווייסט עס, און און ער, און זיין רבי איז געווען דעמאלטס רבי זונדל קרויזער, און ער איז אריבער דעמאלטס אזעלכע שווערע בזיונות, אריינגעגאנגען צו רבי זונדל קרויזער, האט אים געזאגט, אה, מען פארשעמט מיר, האט אים נישט געענטפערט, אריינגעלאפן, מען גיסט מיר בלוט דא. ער האט נישט געענטפערט. ביז ער האט געעפנט די מויל און געזאגט, זאגט נאר רב זונדל, אויף וואס האב איך א רבי? ווען איך האב א פעקל איך נישט האבן צו וועמען צו רעדן? זאגט אים אויף וואס האב איך א רבי? ווען איך האב א פעקל איך נישט האבן צו וועמען צו רעדן? האט רב זונדל אים געזאגט, איך פארשטיי נישט, דו זאגסט אז מ'איז דיר מבזה, האסטו א פעקל? האסטו א פעקל? דו האסט א מתנה גדולה, יענער האט א פעקל, נעבעך. דער אייבערשטער זאל אפהיטן, דו האסט א גוטע און דו האסט א גרויסע מתנה, יענער האט א פעקל. פארשטאנען, ערליכע אידן פארשטאנען אז ס'איז א מתנה. נאר אויך און וויי אויף דער וואס טיילט די מתנות, פארשטייסט? אבער אבער דער מקבל דארף וויסן ס'איז א מתנה. איר ווייסט די די בעל הטורים ברענגט עס בשם בשם אדוני אבי הראש על. בשם דעם ראש. מה שטייט אין פסוק? והאמין בשם ויחשבהו לו צדקה. זאגט דער בעל הטורים בשם דעם ראש, הערט, ג' במסורה, ס'איז דא דריי ויחשבהו. ווי איז דא דריי ויחשבהו אין מסורה? איינמאל ויחשבהו עלי לשיכורה, איינמאל ויחשבהו ויחשבהו עלי לשיכורה, איינמאל נע הייבט אן ויחשבהו לזונה בתמר, ביי יעדע ותאמר ויחשבהו לזונה, ויחשבהו עלי לשיכורה, און שטייט ויחשבהו לו צדקה. זאגט דער ראש, ער זאגט אזוי שאמר רבי יוסי יהא חלקי מי שחושדין אותו אין בו. הערט דעם לשון, שהרי תמר בשביל שחשדו יהודה, זכתה ויצא ממנו פרץ וזרח שיצא מהם מלכים ונביאים. חנה בשביל שחשדו עלי, אויף א שיכורה וועגן דעם זכתה ויצא ממנו שמואל הנביא. וזה דאס טייטש ויחשבהו לו צדקה, בשביל שנחשד לזונה ולשגורו נפלה נחשב להם לצדקה. דאס איז די דריי. ויחשבהו לו צדקה, פארוואס? ווייל ס'איז געווען א חשד ויחשבהו לו לשגורו. ס'איז געווען ויחשבהו לזונה, וועגן דעם איז ער זוכה ווען ס'איז ארויסגעקומען פון זיי מלכים ונביאים שמואל הנביא מיט אלע, פארוואס? ווייל ויחשבהו לו צדקה די חשד. די חשד ווערסטו נאר רייך. ווערסטו רייך. נאר מיט.